Poddobil ICDS project habanogo bo tini Anganwadi ni sebuk khainai helper tei worker rok borokni manthaino manyani bagwi borok tini Poddobil ICDS project habanokni CDPO ni thani borok tini swimung bulai laikha deputation ni bisingtwi. O deputation ni bisingtwi tini Poddobil ICDS project habanokni CDPO ni thani borok tini swimung bulai laimani jagao borokni dabi rokno wngkha cherairokno toktwi charimani dam obo bo manya tai soyabin thok paimani oboni dam bo manya tai borokni mobile recharge khainani rang manya tai borokno DA TA rinai hinwi tongwi bo tabuk bo DA TA rijakya tai 60 bosor kaya sanino jodi sak hamya wngwi phano ba je kunu mungsa wngwi thwi thangkha hinkhe nukhungni borokno o chakiri manani nangnai, abo hai hinwi borokni tini dabi tisamung tai borokni manthai sokthaino twiwi. Tai oro o sawi khna rikha, oroni supervisor bo belai kheno bwrwirokno khok hamya sao eba kok nangya sao hai hinwi bo sawi khna rikha. Tai sawi khna rikha, Anganwadi sebuk khainai helper tai worker rok borokni manthaino sanani thangthani o eba borokni manthaino sanani kok salaithani o tai hinjakha borok nayoki wngwi tongbaikha, sinama naiki rok hai wng tongbaikha, atwi rok hinwi hinjakmani koktwma supervisor bai obo bo sawi khna rikha tini Anganwadi sebuk khainai rok. Phiyaba paithago tini Anganwadi sebuk khainai rok Poddobil ICDS project habanokni CDPO no tini tala riwi tonmani bisingtwi Baijalbari outpost ni OC Ripon OC phaima bai tini CDPO habanokno tala phiyogwi ma rilaikha Anganwadi sebuk khainai rok. Paithago Poddobil ICDS project habanokni CDPO bo kok riwi rohorkha. Anganwadi sebuk khainai helper tei worker rokno kok riwino rikha, norokno nokni manthaino rinai, norok ta wanadi, koyek din naisingdi hinwi sai rohorma bai tini Anganwadi sebuk khainai helper tei worker rok janjani nogo thangbaikha. Phiyaba tabuk rida rijakno Poddobil ICDS project habanokni CDPO sai rohorma bai tabuk naisinglaijak Anganwadi sebuk khainai helper tei worker rok. Tai sawi khna rikha Anganwadi ni sebuk khainai helper tei worker rok. Cherairokno borokni rang bai borok toktwi chario, soyabin paio, thok paio, tai mobile recharge khaimangno tabuk dokan bangki rithai wngwi tongbaimani koktwma. Phiyaba tabuk Anganwadi sebuk khainai helper tei worker rok borokni beton manma se kom hinkhe borok tabuk bahai khe dokan bangki rinani. Tabuk dukandar rok bai borok nukjakrana se lachijagwi tongbai sio, tamungwi hinkhai dokan bangki naharjak burung burung tabuk suwi manya. Phiyaba yang beton bo manphano kulogwi manya nukhungo chanani kwrwi wngwi tongbaimani bagwi. Tai tabuk oboni bisingtwino tabuk borokni manthaino manani bagwi tabuk omo hai kheno kwrwng kwrwng thaio Anganwadi sebuk khainai helper tei worker rok deputation ni bisingtwi tabuk janjani project habanogo tabuk CDPO ni thani swimung bulai laiwi tongo borokni dabino twiwi. Nai tongdi chini koktwma ni bisingtwi o mangpilino. Sagari norokni tini je deputation laimani, Anganwadi kormi tamoni bagwi khaikha nokni? Chwng wngkha chini soita dabi tei oro tini chini Poddobil project o, Tulasikhar project o rijak kha. Manoniyo CDPO mohodoy ni kase gana o chwng kaisa soita dabi twi phaio. O dabi no maniya hwnkhe chwngbo kaisa wngkha o ma thangnai. Aboni bagwi bini thani chwng o dabi no riwi bo bwswk jora twi agok man chwng abo naina bagwi tini phaio. Hwnkhe dabi wngkha goto August 2023 tarik hoite 2024 porjonto February ni tarik porjonto feeding bill jeta center o cherai rokno pusti rimani aboni toktwi hindi soyabin thok mosola ni rang chwng goto 7-8 mas dhore, 7 mas dhore chwng o rang no maya. Chwng bahai khe cholinai, karon baki bo chono rina gosiliya. Jakono chwng thwinani hoi thangna da thwinani chwng saimaya wnglai tongo. Karon dukandar rok chono sano chwng kunu koiphot ri maya. Number 2, agami 2 din ni bisingo jodi chono bokeya porisod khai riya hwnkhe chwng center chalok mani ya hinwi chwng ghosona mari tongo. Bongno sawino chwng tago bo ma sasio. Tei 3 number, sokol kormocharider moto amadero DA ghosona de. Goto koyek dino joto kormochari no DA ghosona khaikha. Chini Anganwadi worker ebong helper ni torof hoite kunu ghosona se chwng maya. Chini khe kunu barti kwrwi da. Chwng honorarium mano thik ache, kintu sob somoi chono DA ghosona khai tongkhai, o bosoro khe tam DA ghosona khaiya ba. Number 4, amader prottek mase je mobile recharge, incentive bill abo chono riya. Hwnkhe chwng abo bo sano, chwng mobile recharge ni tak thangkano 500 taka nango je kam rimani. Chwng nijeni gaini hoite 500 taka ri chalokna moto chini khomota kwrwi. Jaron borok bo sai mano, jahato honorarium man tongo, honorarium kisa tiya mama bai chwng kunu khai maya, na fitting chaloknai, na mobile recharge chaloknai. Mobile recharge o chwng puson taker khaiya khe bo chwng bill maya, beton maya hinwi sao. Hwnkhe chwng o lama tini ma naituka. Ebong helper worker obsor wngkhai chakri thangma pore poribarni jekunu ekjon no niyok khaitung, further kubuni borok no niyok ta khaitung. Karon chwng le bwswk mamba, a poribar choli thang mano. A karone chwng o dabi no twi oro manoniyo mane CDPO mohodoy no rio. Hwnkhe bazar dor onusare chono feeding bill ni budget rithung. 15% bari tongkha bazar o, market o. Chono ri tongkha 15% ni down khaiwi. Chwng ki sara jibon no chwng mwtwi khai thangkhai chwng bwtwi khai wngna ba. Bazar o toktwi ni dam bwswk chwng mano 7 taka. Kunu jaga tongo 6 taka 25 poisa. Bazar o ali paina thangkhai se 40 taka ali. Hwnkhe chwng khe 40 taka mose maya hwnkhe chwng bwtwi khe toktwi rok rina ba. O jaga ni bazar dromo naiwi borok chono o dam no budget khaitung chini bagwi. Feeding bill dine dine komio, bari ma khe kwchwk kwrwi bazar dor. Khe chono khe komi rimang ri tong, hwnkhe chwng aboni bagwi tini manoniyo CDPO mohodoy no chwng deputation riwi o kagoj no yaphana bagwi phailaio. Chwng oro Tulasigor project kwrwi, chwng sudu Podobil project under no chwng phaio madam ni thana. Khulum. Ani sinimung khe Kalpana Koloi, ang ekjon president, chini Anganwadi worker hoite helper ni president hisabe ang oro tini dabi joma rina phaio. 23 তারিখে, 2024 তারিখে যে বকেয়া ফিডিং বিল পরিশোধ করতে হবে। আগামী 2 দিনের মধ্যে যদি বকেয়া পরিশোধ করা না হয়, তাহলে সেন্টার তালা ঝুলবে। অল্প সরকারি কর্মচারীর মতো আমাদের ডিএ ঘোষণা দিতে হবে। হেল্পার ওয়ার্কার অবসরকালীন পরিবারের একজন সদস্যকে চাকরি পদে নিয়োগ করতে হবে। হেল্পার ওয়ার্কার অবসরকালীন পরিবারের একজন সদস্যকে চাকরি পদে নিয়োগ করতে হবে। বাজার দর অনুসারে আমাদের ফিডিং বিলের বাজেট বাড়াতে হবে। আমাদের ফিডিং বিলের বাজেট বাড়াতে হবে। নইলে তালা ঝুলছে। ঝুলছে, ঝুলছে। তালা ঝুলছে। ঝুলছে, ঝুলছে। নইলে সেন্টার তালা ঝুলছে। ঝুলছে, ঝুলছে। দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহকর্মী। দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহকর্মী। 2023 তারিখে, 2025 তারিখ পর্যন্ত করতে হবে, করতে হবে। নইলে তালা ঝুলছে। আগামী 2 দিনের যদি বকেয়া পরিশোধ করা না হয়, তাহলে সেন্টার তালা ঝুলবে। আগামী 2 দিনের মধ্যে যদি বকেয়া পরিশোধ করা হবে, বাড়াতে হবে। দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহকর্মী। দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহকর্মী। দুনিয়ার অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী সহকর্মী। হইতে 2024 ফেব্রুয়ারি তারিখ পর্যন্ত যে ফিডিং বিল বকেয়া রয়েছে, সব বকেয়া পরিশোধ করতে হবে। গত আগস্ট 2000 তারিখ সকল কর্মচারী বন্ধ। বন্ধ, বন্ধ। মেরু পোষণ টেকার বন্ধ। বন্ধ, বন্ধ। হেল্পার ওয়ার্কার অবসরকালীন পরিবারের একজন, হেল্পার ওয়ার্কার অবসরকালীন পরিবারের একজন সদস্যকে চাকরির পদে নিয়োগ করতে হবে। Rang mannai. Tak norok tam khaina sadi, ang nokni onumoti sano, ang tak tala khulokna da khulokya. Chabi tang thana ya, je rinai rikha. Tei dui ek din bisingo phan rohornani kok. Hingke phan phaikhe chwng ri rinai. Hingke tak norok aswk khe bisas kwrwi hingke to tamo khe. Na bai chwng choli maya, center cholina kosto, jar karone chwng tini oro madam bai malaina, manoniya chini CDPO madam bai malaina phaikha. Madam bo chesta khai tongo chono rinani, kintu finance department o tak si rang sok paio. Miya usango call khaikha ani bwskango no, call ma phai jaga secretary babu chuti nahajak 21 tarik porjonto. Hingke 21 tarik porjonto bo 22 tarik si join khainai. Bill maya ni bagwi borok. Borok khe ang swngmani. Phan to rinai no hinwi jehetu saka na. Phan to rinai. আসুন, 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 আসুন। Ang to already ano mane amount. Madam sagra di, nini oro tini je Anganwadi sebuk khlainai helper tei worker rok je deputation khlaimani, je bongni fooding bill manya, je mobile recharge ni tei kwbangma bongni issue no twiwi tini je oro o apni ni office o je deputation laimani. Karon tangwi gono gono omo hai khlaina nang, Tulasikhar ya khe ba Poddobil omo hai khe kwrwng kwrwng thaio tamoni bagwi khlaijakna nang CDP office o. Khe saganai madam. Chwngno to already mane fund rikha do. Mane fund rimani pore chwng bongno feeding bill August mas jora rikha. Hwnkhe August mas jora rimani pore chwngno tei director office hoite mane fund riyani bagwi, fund shortage ni bagwi chwng bongno bill rimaliya. Hwnkhe aboni pore chwng director office o janokha, hwnkhe borok sao Delhi hoite mane fund phaikai mane chwng worker rokno mane borok rohokai rinai. Hwnkhe fund kwrwi khe to chwng rimaya. Ang nije bo director office o thangwi malaikha, mane joint director bo bai bo malaikha, borok sao at least mane Tulasikhar bai Poddobil no mane borok special bai fund rinani hinwi, December jora phano fund rinani hinwi. Hwnkhe nichoi fund phaikhe to mannai no, dui ek din bising borok rohornani hin sao. Hwnkhe nichoi mannai, fund phaikhe to mannai no, tang riya tongnai ba. Abono ta. Hwnkhe madam, tei kaisa kok je general amchai rogo to omo hai khe deputation rok khlaimani nukya. Phiya ba o ADC ni je under o tong tongmani je Poddobil bai Tulasikhar o kainwi je thaio, tamoni bagwi gono gono khlaijak, kubun jaga tamo khaijakya? Do. Tang oroni bagwi simi da na bill rijakya, na buini bagwi tang rijak? Na, emne khai to chwng director office bai mane chwng jogajog khaikha, borok hwnkhe chwngno je fund rimani o chini Poshan Tracker, ekta Poshan Tracker app ni madhyome, borok jodi chini Anganwadi kormi rok jodi Poshan Tracker upload khaikha hwnkhe daily Anganwadi center o bwswk cherai phai phaiya, abo charimani nai se borok mane director office hoite mane fund rijak ta. Hwnkhe borok sao chwng abo director office hoite borok je fund rimani chwng Poshan Tracker nai se fund rio hinwi. Hwnkhe a fund ni mule no mane borok je rimani abo mane kisa short kwlai ta. Short bolte worker rok khai mane chini oro hinkhe bo worker rok bill rimani hinkhe maso chwng 5 lakh, 5.5 lakh ni moto mane bill phai ta. Hwnkhe borok director office hoite hinkhe Poshan Tracker app khai je Poshan Tracker o borok je naiye akoi khaimani mule hinkhe mane 3.5 lakh rokni moto phai ta. Hwnkhe o je prai tei 1.5 lakh ni moto gatti kwlai tongya diba, fund short kwlaiya diba, ei amtwi khai chwng mane rimaya wng tongkha ta. Hwnkhe abono ang worker rokno bo saka je norok bo jate o Poshan Tracker o jate thik moto khai norok bo upload khaidi, nokni je Anganwadi center o daily cherai bwswk phaikhe bwswk phaiya, abo naiwi norok bo upload khaidi, tar mule se mane central hoite bo rang phainai, abo to already agi bo sajakno. Tei kaisa comment je borok apni khai je upload khainani. Borokni to network ni bo problem tongo, tangwi hinkhe mobile recharge kwrwi plus borok data khulogwi manya, data ni samung tangwi manya. Tai o bisingo tongo oro tabuk je 7 mas romwi je manya je borokni. Hinkhe o 1 mas rok se wngwi tongmano. To thik ase, 1 mas ni bagwi wngwi mankha, hinkhe tangwi je 8 mas, 7 mas omo hai khe kwchaui tongna nango pending no. Abo borok kwchai tongo, abo bwswk rok saiman madam? Abo to naidi do, chwngno je fund rohormani, borok to fund rohormani abo December mas jora hinwi sao. Hwnkhe chwng mas khano aro dal bo a rang bai dal bo paina nangkha. Hwnkhe fund short kwlaikha. Aboni bagwino mane kisa rimaya, tabuk to fund teisa borok rinani kok, mo koi ek din ni bisingo rikha hwnkhe chwng ri rinai ta. Tabuk je khwnamani Anganwadi je helper tei kormoi, je tamnani, helper bo worker, borokni khugo je khwnamani hwnkhe je borokni pocket ni rang baino tabuk cherai rokno toktwi eba dal, soyabin, thok, omo hai khe tei mobile recharge khai ma tongmani. Hwnkhe borokni beton to kom, o komni bisingtwi borokni nukhungo chukya, chukya wngwi tongo. Hwnkhe o borokno twi nai tamo sanai? Abo to thik kok no, hwnkhe chwng to director tak fund rikhai oboisoi mannai, jodi fund upor mohol hoite fund rikhai to oboisoi mannai, fund sok paiya hwnkhe to bahai khe rinai ba. fund rikhai oboisoi rijaknai. Fund sokpainani bwswk rok somoi nangno borokni? Emne to chwngno sao, fund to already sokpaijakno, mane central hoite sokpaijak, finance hoite tak mane director o sokpainai, mo koyek din ni bisingno sokpainai, sokpai koyek din ni bisingno mane hoito April ni first week o phano rijaknai ta. Hwnkhe o je borok je chini Poddobil bai Tulasikor ni jeta maya khai, hoito December jora ni ekta fund rinani, rinai ta. Thangnai o amtwi no Tulasikor o bo je mo hai khe deputation khaina bisingo borok, aroni CDPO to o dino kwrwi, je oroni supervisor rok, je aroni cashier borok je kok rimani, koyek din ni bisingo no wngwi thangnai, phiya ba takswk jotwi wngya. Hwnkhe nokno bo tabuk koyek din hinwi je borokno kha kwchangri kha methebwi rohorkha hwnkhe abo wngya da wngwi thangno? Wngya, wngya, miya se ang kok sai paijak director office bai, mane rohornai hinwi sao bo dui ek din ni bisingo. Official bepar to kisa somoi to nangnai no. Madam ni mane, ang CDPO Poddobil Niba Debbarma. Mane madam sao norok to je jaga sai no rikha, je nokni bagwi to ang director office o bo onek bar no sai kha kok. Hwnkhe borok to miya bo ano sao ta rang rinai hinwi. Hwnkhe dui ek din official bepar to tarik ni phano dui ek din bepar, dui ek din to kiya somoi nangnai nang. Already sa ano miya phone khai sao ta. Hwnkhe ta norok je wngtwi khe tala rimani kunu mane rok tong sala. Fund phaikhe chini, fund phaikhe to norok already mannai ni hinwi sajak bwla nokno. Bill rok joto se chwng ready. Tak fund tini rikhai tini, nai rok khwna rikhai khwna. Ano jodi biswas, norok ano biswas khaiya khai, norok upor moholo thangdi hinkhe. Madam, bongni kok khai, bongni khai sapai khai chwng, oi rinai ni salai to joto. DIC ni hwlai da, CDPO madam, mane DIC sir to kotor no. Tak hwnkhe ang nije se thangwi director office o thangwi malai khe hwnkhe norok aswk biswas khaiya hai da? Biswas koto khaikha, apni phone khaikha, chwng khwnakha hwnkhe. Jotono bo tak baksa, iko bazar kaphirai khe hintoka, siri siri lai sidi hinsa khe joto dol ni kok bo chwng bo tei ta khaina masa mangni chwng committee tong thik no. Chwng bo dol ni kok no khwnai ma tongkha, borok bo chono sao, o wngkha thumung se kwrwi, chamung se kwrwi, chwng bwtwi khe tongnani bazar doro chwng himna to nangnai bwle hinwi hino. Ek mas, dui mas hinkhe kok hinwi salai tong tei joto worker helper bo joto no atwi obostha. Aboni bagwi to, aboni bagwi to ang nije bo thangwi director Chwng to apni nang bo khaiya. Hwnkhe jodi norok Chini Kok TV, norokno hambai ani buphayungni hisabe, ebong tei chini dolrokno, kusu okrarokno ani khapang hamjakma tei kha kaham yapharo. Ang kaisa kok sana naimani hinkhe, chwng je January, no, sorry, August 2023 ni hoite tabuk running choli tongo 2024. March mas 2024 choli tongo, hwnkhe komse kom 7 mas chini running chwng bill maya SMP chalokmani. Eko o bill mayani bagwi chwng bar bar no borokno opekha khaikha. Borok sao mannai, mannai, mannai. Phaino rang phaikhe mannai. Hwnkhe o phaino buphuru rang phaino. Chwng January bo nasingkha, February nasingkha, February nasing wngliya, March mas 15 tarik do nasing sajokha. 1 tarik saka, 2 tarik saka, 5 tarik saka, 10 tarik saka, hwnkhe 20 tarik obdi nasing naidi saka. Hwnkhe miya 20 tarik laikha, tini phailaijasokha chwng kok chablaiwi. O swkang rina tongmani Tulasikhor bai baksa borok ri phaikha, chwngno nasingliya, hwnkhe chwng tini mana manliya wngwi o doi jon thangkha nasingma nasingma. Aboni bagwi chwng tini kuthum laikha o jaga o joto helper, worker milaiwi chini Poddobil ICDS under ni joto tini moni song miliwi chwng tini o jaga o kaisa deputation rina phaikha CDPO madam thani. Hwnkhe abono ang kaisa kok sana muchungkha. Ei, chup, chup, chup. Ang kaisa kok sana muchungkha, mane chwng to dorkar nangkha hwnkhe worker phano helper phano office o ma phaio. Chini bohok se mo hima hai ta. Chwng dorkar nangkha chwng 100 bar phai mano office o. Hwnkhe office o phaitani o chwng supervisor malai swngkha. Swngmani yagulo supervisor chini chwngno bebohar hamya khai kok sakha. Bo hwnkhe chini sector ni no Sopon supervisor sir. Bo hwnkhe chwngno sao norok borok complain khai tong bwlasa DIC sir no hinwi chwngo. Hwnkhe sabo DIC sir no complain khai ba. Aphuru to minister phaima dino to chwng Tulasikhor ni tongo 10-12 jona, chini block ni tongo 10-12 jona, joto miliwi no chwng chini bill tangwi maya sir, bo jaga kwchai tong hwnwi swnglaikha. Hwnkhe abo chwng kunu complain rima kok ya. Bo sao Poddobil ni didimoni rok hai nayika wng thangbai khe na, kisa khaino complain rinai, kisa khaino complain rinai, director bo rio, are chwng to director bo sama kwrwi, DIC o bo sama kwrwi. Hwnkhe o swkango bai Kalpana Koloi phaisukha swngna bagwi, bo bo office o kam nai phaikha. Phaima dino bo hino bo, norok asol, norok complain rio, norok jesa phano complain ridi, jesa phano doka bera di, jesa phano rasta ruku khai di, norokni bill mas maya tabuk. Norokni Poshan incentive khaimani chaya, Poshan initiative khaimani onusare je 500 taka rok se borok mana hinwi sa bubo. Bini abo khe tamba. Nwng agi o chwngno bill joma rina phuru computer type khai loge loge answer rina rwk di, soi potro rina rwk di, chini aswkno bul tongkha hwnkhe. Tak nwng 7 mas, 7 mas, 8 mas ni pore to nwng o kok sana kok ya ble, haiya diba? Hwnkhe chwngno aswk bosor chwng khai himani, mobile bai chwng bill chalok phaimani, a bosor khe borok tang saya aphuru kha. Tak o kok sana manjak ble bo. Tabuk last o paithago kok thanglaisinai, norok tini deputation khaimani, bwswk jotoni nwng success wngkha? Success to madam gosika, success to tamo hinani. Hwnkhe chini dolok mani ani borok dorja tala kisa rikha, hwnkhe rimani yagulo chini Baijalbari outpost ni sir song phaikha. Phaiya khe borok dorja khuluk rinai khulukha, hwnkhe chini bwrwi rok bwkha bara, aboni bagwi khuluk rikha. Hwnkhe success to tamo hinani director financial office o bill ni rang sok paikha hinwi sao. Chwng to mokol bai bo nukya, so sok paikha, so sok paiya. Hwnkhe madam gosika bill ni rang sok paikha, sok paikha hwnkhe chwng tini khwnani bisingo, 2-3 din bisingo no chwng paid khai rinai chini already tiyar khaijak hinwi sakha. Maya hwnkhe tamo wngnai? Maya hwnkhe chwng tesa haino hai ma phainai oro. Chwng teibo kotor andolon khainai, jeswk phano declare ri tongthung chwng abono maniya. Chini manthai chwng man nangnai. Nini sinimung? Ani sinimung khai ang Chaita Bidhan Sabha ni kaisa secretary hisabe samung khai tongo. President tongo Bai Kalpana Koloi. Hwnkhe tabuk teisa ang kwtal pod bo mankha, abo to saliya. Nini mung khe? Ani mung khe Surabhi Debbarma. Bo sector ni nwng? Ang Poddobil, Baijal sector ni, Sokonsa ni sector ni no.